Muito, muito bo noite, muito bo tarde e muito bom dia. Nha segundo lives gosi li ke é 7:47 hora da América. N tene es notícia pa me poi nhos é um live rápido. Nhos sa ta obi? É um live rápido ki N sa ta ben poi ke pa nhos ben odja kuzê ki sa kontise. Thugs, grupos rivais, jovens dja toma puder na Praia. Ki sa ta manda na Cabo Verde é jovens rivais. Qual é kauza ku nos jovens sa ta pasa tudu es situason? Nhos risponde-m kual é razon? Kual é mutivu ki nos jovens sa faze keli? Xa-m poi nhos notisia. Nhos obi. A invasão ao complexo habitacional em Enxada Grande Terás por um grupo de jovens encapuzados aconteceu no passado domingo, dia 4, em plena luz do dia. Foi uma situação de horror, relatou o morador que não quis gravar a entrevista. O grupo de delinquentes agrediu e ameaçou a todos que via pela frente, obrigando-os a revelar a localização de um dos membros do grupo rival que desconfiam residir nessa habitação. Até uma criança de 12 anos teve uma arma apontada à cabeça. Mi N sta la di riba, úniku kuza N obi txeu rabulisu, N sai detadu, nton N sai na janela, N atxa rapazis li di baxu ta agridi kenha ki staba pa li, ta ponta rapazinhu pistola na kabesa, ta faze amiasa, N ben tal di un sujeitu ki mora li na Norlimé ki ka staba na momentu, mi úniku kuza ki N ta fla. Es sta vive ses vida, nos tanbe nu ten direitu di vive nos vida. Nu sta sujeitu li toma pankada di nu more. Es ta ben, es ta la-nu kasu bodi. Es ta faze, es ta kontise dentu kel kau li. Justisa ka sta. Es, es meste kunpanheru. Es sabe undi ki es ta kontra ku kunpanheru. Es ba tras di kunpanheru. Na undi ki es ka ta prejudika otu algen, ku mi N ka ta prejudika-s. Mi N ka sabe si di baxu, N ka sabe si di bairu, N ka meste sabe di undi. Ami úniku kuza ki N ta fla, es meste kunpanheru, es djobe kunpanheru lonji di populason. Ami N fika ka sabe onti nha dos netu la ben ben pa li. Kantu ben pa li N atxa es ta konta otu forma la afatadu, toma nha amigu pa toma afatadu pa pa. Pa fla unika kaza di fulanu di tal ku sikilanu. Rapaz es kuza fla mi es ka ta fla mi es ka konxe kel kuza si kre bu konxe bu ka ta ka fla pamodi bandidus ku bandidu ka ta mostra bu ka ta kre ningen pa mata kunpanheru fla mi es subi pa Deus mi es fika ta kume na porta di munta algen ka meste kila djobe bus amigu ke kes ki bu inimigu ke ke ta ke djobe yu pega nhos konta ka fla es konxe undi ki nhos ta gera Ri oji kau tudu li paradu ningen ka sa li pamodi medu sa vive ku medu. Situação que já deixou com medo alguns habitantes locais e alguns se recusaram a prestar quaisquer declarações sobre esse caso. Além de agressões e ameaças, os encapuzados retiraram os pertences a alguns moradores, como relógio e alguns produtos que estavam expostos à venda. A polícia foi chamada ao local para apaziguar os ânimos dos invasores, mas ninguém foi preso. Poi es es sta ben nhas ki ta manda. Ó kes ben bu ka pode djobe-s si bu sta na rua pamo bu ta nkara-s es ta amiasa-u. Si bu sta li bu ten ki ta kore po su tene un kuza es ta toma. Os moradores, preocupados, queixam-se da situação recorrente de vandalismo, apelando que a justiça seja feita. Gentis, i ten algen ki ta fla ki. Ki Alex voz di povo voz di kultura ka gosta di Cabo Verde. Gentis primeiro nhos ba ta compartilha pa n podi papia un kuzinha sobre es situason li. Gentis primeiro nhos ba ta nhos ba ta compartilha ka nhos odja live pa nhos fika parado nau. Ka nhos fika parado pamodi si nhos fika parado Nhos ta fika mo kes algen na Kabu Verdi ki ka pode papia. Pamodi sen papia un koiza muitu inpurtanti, muitu inpurtanti, ke ki Kabu Verdi sima sa ta bai, e ka pode sa bai sin pamodi situason. sa ta dimostra ki puder sta na mon di rapasinhus. Abo populason tene medu di rapasinhu, di jovens. Omi grandi ku medu papia, familia ku medu papia, pamodi so papia bu pode ser matadu. É é un koisa ki N ka sa ta ntende di ninhun manera. Nhos sa ta obi? N ka sa ntende di ninhun manera na undi ki sta ba paradu. Pamodi, imajina, mudjer ku medu, maridu ku medu, fidju ku medu, kriansa ku medu, tudu kumunidadi ku medu pa un situason. Ah, nhos txon konpartilha li pa pa otu algen pode odja. Gentis, kuzê ki nhos debe faze? Nhos tene medu konpartilha? Nhos tene medu konpartilha? Nhos krê sô odja ô da sô fé? É kel-li ki nhos krê? Gentis, es luta ki nu sa ta faze na diáspora, pamodi na Kabu Verdi gentis ka pode faze live, si faze live bandidu ta ba mata-s. Anos nu ka sta kontra kes rapaz ki sa ta ba faze kel asaltu la ki sa bai. Anos nu kre sabe kuzê ki sa pasa ku Kabu Verdi. Pamodi nu tene familia la, gentis. É inadmisível, nhos obi, é inadmisível en plenu meiu dia ta bai grupu di algen enkapusadu ku pistola ta poi mininu di 12 anu bala na kabesa, prigu pa pa tiru bai. Pamodi so da un kalkada, mata mininu. Ago kuzê ki kes mininu ten a ver? Ago nu pensa di xa leba nhos pa un dimenson maior. Pamodi nhos, nhos ka kre, nhos ka kre odja. É mi ki ta poi nhos odja. Xa-m poi nhos lanti li. Kuzê ki kes mininu ki podu pistola na kabesa, ki ta odja kes asaltus la ta la dentru di kaza, kais es ta mora dentru do mesmu lugar na undi ki ta sta kes grupus rivais, ta da? Kel-li é un pergunta ki N ta faze nhos. Nhos responde? Ha? Gentis, nhos responde, nhos para N konpartilha-l li pamodi dja sta feiu dimás, gentis. Kel-li é inadmisível. É inadmisível kel situason li. Ha? Gentis, é inadmisível. N ta torna ripiti kel live antis di N tirmina pa nhos, nhos ba deta pa nhos analiza komu é dimisível, komu é dimisível algen en plenu meiu dia ta bai 3 gaju enkapusadu ta entra un moradia, un moradia ki si un zona ta subi ki ten ki ten terseru andar axu eu, segundu andar, es ta anda tudu kel lugar ku pistola ta pergunta gentis na undi ki kel otu mos di grupu rival ta sta. Ta da algen bafatada, ta poi mininu bala na i pistola na kabesa, ta toma-u ruloju, ta toma-u tilifoni, ta toma-u bu pertensa, ta toma kuza ki gentis sa ta bende i ningen ka ta papia. ka ta faze nada, um bairro inteiro na kes moradia, mo casa para todos, acho eu, ta kontese. Kel é situason ki nhos sa ta oia país sa ta bai. Nhos sa ta odja, ami nha fla nhos, dia ki kumesa aproveitadu kes bandi, kes rapaz la pa pa pagas, pa ataka pulítikus, famílias di pulítikus, famílias di pulísia, di judisiária, di diputadus, di prizidenti di kâmara. Dia ki kumesa pagadu kes rapaz pa ataka famílias, kau ta bira feiu. Pur enkuantu, sa ta bai na koitadu, nhos ka sa ta liga. Ningen ka sa ta liga. Pamodi kes rapaz la sa na géra ku konpanheru na undi ki es ka sa ganha nada. Es nada es ka sa ganha. Nhos imajina, anho nhos sa ta brinka, un gaju ki ta sai meiu dia, ta enkapusa, ta poi 3 ku pistola, ta entra na un bairu, ki é kes kaza para todos, ta djobe un algen di otu grupu rival, ta rebenta porta, ta pintxa porta, ta prende tudu algen, tudu algen ta kore ta sukundi. Nhos imajina bu da-l 500 kontu pa el mata un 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 advogadu ô un fidju di juiz ô fidju di Zé Maria Neves ô fidju di Ulisses ô un kalker algen. Nhos imajina. Si kes bandidu la ta ba mata konpanheru, anhos ka sa ta odja futuru. Nhos ka sa ta obi ku mi. Pesoal, menti di kes algen la, ali, menti di kes algen la, es sta priparadu pa ataka. Agora, so ki es sa ta ta bai na alvu ki es ka sa ta ganha. Es ta fika ta mata konpanheru, es ku konpanheru. Nhos imajina, xa N torna ripiti, guvernantis di Kabu Verdi. Nhos imajina kes rapaz la se go ta kontratadu pa ataka nhos, diputadus da parlamentu, mas ka ta ba la parlamentu nau, ta ba la nhos kaza. Poi nhos ka ten, nhos ka ten guarda-kosta. Si é es, es ta, es ta ba ataka kenha ki ten pistola mo es ki é rival, pa es mata konpanheru, es ka sa ganha nada, es ka sa pagadu. Agora imajina bu bai bu da un, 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 3 na ka, kes 3 rapaz na grupu la bu da kada un 100 kontu pa ser, kada un di nhos bai nhos ba mata un diputadu. Na mesmu ora, Nhos sa ta oia un situason ki nhos ta poi povu nel, ki nhos sa ta poi nhos kabesa nel? Ô un vereador, ba mata vereador, un vereador nau, mata 3 vereador ô 4 vereador. Ô N kre pô mata un prizidenti di kanbra la fora, entra na karu, bai txiga mata, exekuta, ben praia. Pamodi anho nhos ka sa ta odja prublema, mi N ka sa manda-s nau, ami N sa ta mostra nhos na undi ki N sa ta odja kau ta bai. Ô un algen ta fla sin, ok, pô, mi kel moza sa ta debe monti dinheru, tribunal ka sa toma konta, nton kuzê ki N sa faze? Nton, sósiu, toma 50 kontu bu ba tra-m kel moza vida. Kes rapaz la ta bai ta txiga ta tra, si es sa ta tra algen, es sa ta tra konpanheru vida pa nada, pa bureza, pa ignoransia, imajina goi pagadu. Kabuverdianus i kabuverdianas, ami dja N odja Kabu Verdi na undi ki nho nhos ka sa ta odja. Kuzê ki N sa ta fla nhos é pamodi strutura sosial di Kabu Verdi ô strutura di suguransa di Kabu Verdi ka sa izisti más. Kabu Verdi ka tene suguransa. Kabu Verdi ka tene justisa. Kabu Verdi jovens sa tudu, kes rapaz ki sa faze kes la, es ten ki konsumi álkuol, es ten ki konsumi droga. Rapaz ki ta sta ta briga ku konpanheru na thug di grupu, es, gentis, nhos fla-m si N sta sertu ô N sta eradu. Gravidadi ka sabedu na undi ki sta nau. Gravidadi ami N oia na undi ki sta. Pamodi ami dja N oia na undi ki sta. Tudu kes grupus rivais ten ki ten droga i álkuol na meiu. N sta sertu ô N sta eradu? N ta fla nhos purkê. Xa-m splika nhos un kuza li. Óra ki un algen ser rijeitadu na sosiedadi, grupus di jóvens ser rijeitadu na sosiedadi, es ka ten oportunidadi, es es ka studa, es es ka ta pagadu, es es ka ten responsabilidadi, aí es é rijeitadu na sosiedadi, es es ta mora sô na geto, es es ka ta ba ninhun otu lugar, a non ser se pa ranja prubléma. Nton, aí es es ta konsumi álkua, es es ta konsumi droga, es es ten ki ranja dinheru. Nton, es ta kumesa, ses menti dja sta tudu stragadu. Abo kes rapaz la ka ten pas. Nen se kre larga grupu di bandideza sta matal simé, pamodi onda dja sta lansadu. Nton, kuzê ki sa ta kontise? Nhos sa ta odja na undi ki Kabu Verdi dja mete kabesa? Prinsipalmenti Praia. Na Praia, Omi fla, 8 ora bu ka pode bu ka pode sai na rua. 8 ora noti, 7 ora noti, bu ka pode sai na rua. Bu ka pode xinta na porta kasa. Agora, problema N ka sabe si é nos ki sta na stranjeru, komu na Merka, mi si N kre gosta di N ta anda ti Boston pé na txon, nen un algen ka ta sunha ben ataka-m. Ta atakadu na tudu parti du mundu. Tudu kau du mundu, pamo nos é ser umanu. Ma li na Merka, ami gosi di si kre N ta deta, bu ta atxa homeless, pesoas ta deta na rua. Bu ta atxa pesoas, bu ta diskoteka, bu ta kau, bu ka ta pasau pa kabesa po ataka ningen. Nton, na stranjeru, bo é kon, a, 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 abo na stranjeru bo é suguru. Ago na bu kaza, na bu tera, bo é ka suguru. Foi un imigranti, ou un imigra, un mudjer ou un omi ki poi un fiu di oru, imigranti, poi kartera na bolsu, pega un iPhone, bu sai 8 ora di noti bu ba da un volta, bu odja bo so, bu odja na undi bu ta para. Bu ta tomadu, bu ta tomadu tudu bus bens, bu ta sotadu, bu ta diadu na rostu, i é kapas ti es matau, es dau pankada. Pamodi mi, abo un bes, nhos oia dimenson di gravidadi, un bes ta tomada, ten algen merengue, djenti sa tomaba bo kartera na bolsu, ka? Ta tomaba bo kartera na bolsu, ta algen ladron ta kume-u kartera si na bolsu ka ta da konta. Bo gosi, gosi ka ta ka sa robadu skondidu. Nhos ta trae dimenson. Abo gosi, un bes ta robadu skondidu. Ladron era skondidu, gosi ladron ka sa skondidu. I tudu pulísia konxe tudu ladron. Un bes ladron ka ta takaba ladron. Abo tudu ladron éra amigu di konpanheru. Kes rapás ki ta robaba, N ta lenbraba, tudu kes rapás ki ta robaba tinha nómi, Merengi, tinha Antóniu da Vida, tinha kel otu, tinha, éra un monti di, es éra un grupu. Tinha di mos Charles Bronson, ki sa ta fazeba asaltu, ma Charles Bronson ka ta da algen tiru. Charles Bronson tinha grupu Netinhu di Vovó. Rapás ki ta robaba, Ma rapaz, abo, abo gosi di meiu dia, 3 algen inkapusadu ta entra un kondominiu ki ten más di ka se kantu família, ku pistola, ta prende, ta poi mininu na kabesa, ta, ta iziji na undi ki sta kel otu bandidu, na undi ki sta algen di kel otu rival. Nhos ta atxa ki kel é normal? Gentis, nhos ki entra gosi, dexa-m ripiti pa nhos pode odja i intende kuzê ki sta ta pasa. Ka sin? Asi nhos ta fika midjór, nhos ta fika midjór, nhos ta intende kuzê ki sta pasa. Nhos para li, N panha kel imajen i gentis, é tristi i lamentável. Nhos odja. Nhos odja kel imajen li, nhos para. Para un pol. Mais uma situação trágica. Nossa equipe Nhos de odja. reportagem esteve no terreno no bairro de Achadinha, na cidade da Praia, Kel é otu. para relatar mais uma situação trágica que levou à morte de um jovem de 33 anos. Segundo informações Kel dos é otu. Kel é na familiares kel ki N sta e papia del. vizinhos, José Lino Barros Fernandes, conhecido por Lino, foi assassinado por volta de uma hora de madrugada de domingo. Dizem desconhecer o autor ou Kel os é otu. autores Kel é do na kel crime notísia ki e N nem sta da. os motivos que levaram ao desfecho trágico. Porém, um dos amigos que ajudaram a socorrer o malogrado descreve o cenário. Estava dentro de uma, uma e poucos, mais ou menos, mais tardar uma e meia para lá. Uma e meia Ele pa. sabia bem, bem, bem se casa. Dipôs, nu obi kel un disparu di tiru, pau! Dipôs, un koléga tanbê ki sta ta kunpanhaba el sai kóre pa txoma-nu la sin, pa ben pamodi ma mi nu dadu tiru, nu sta na txon. Kantu nu ben na txal na txon si di kósta si, má so ki sta arma el spiraba si. Dipôs nu panha, nu sokore-l pa pa strada, dipôs nu kontra ku pulísia la lógu nu pul, má dja el ka txiga ospital na mumentu. Num clima de consternação e revolta, os moradores Gentis, pedem justiça gentis, e para li. Ami, ami N sa mostra nhos kuza, ma ami N ka mostra, ami ka kel-li ki N sa mostra nhos. Ami kel-li, N ba kalka na kel-li, ben otu. Kel-li kontise, nhos odja. Na, jenti, jenti, ami N pensaba ki kau sta pior, ma kau ka sta pior nau, kau sta gravizísimu. Kau kel-li ka ten palavra pa u diskreve kuzê. Ami ta konta nhos di un notísia ki kontise, no para N poi kel otu, pamodi ami ka kel-li ki N sta trazeba nhos. Na modi? Kel-li é o mésmu dia, na modi, nha jenti, nha jenti, kel-li go, kel-li go dja da-m di pensa. Na nho, na modi, nha jenti, nhos odja. Kel-li ki sta poba nhos. A invasão ao complexo habitacional em Achada Grande Traz por um grupo de jovens encapuzados aconteceu no passado domingo, dia 4, em plena luz do dia. Foi uma situação de horror, relatou o morador que não quis gravar a entrevista. O grupo de delinquentes agrediu e ameaçou a todos que via pela frente, obrigando-os a revelar a localização de um dos membros do grupo rival que desconfiam residir nessa habitação. Até uma criança de 12 anos teve uma arma apontada à cabeça. Nhu sta la di riba, úniku kuza N obi txeu rabulisu, N sai detadu, nton N sai na janéla, N atxa rapazis li di baxu ta gridi kenha ki staba ku ali, ta ponta rapazinhu pistola na kabesa, ta faze amiasa, yo ben tal di un sujeitu ki mora li. Na nos limé ki ka staba na momentu, mi úniku kuza ki N ta fla, es sta vive ses vida, nos tanbê nu ten direitu di vive nos vida. Nu sta su. Agora, xa-m faze nhos un pergunta li, Pamodi ki ómi li sa ta pâpia ku imajen ka ta parse? Abo gosi li nu sta pior di ki Brasil, nu sta pior di ki kes kel-li é men. Ago gosi li tilivizon ta filma algen pa pâpia, algen ta pâpia ku kanbra tudu kuzadu pa algen ka parse rostu, ta trokadu vos pamodi bandidu ta matau. I algen ki sa ta filma, algen ki sa ta filma, tilivizon di Kabu Verdi ten konsiensia. Não, para, ó Bloco Tavares, abo ka sa ntende dimensão. Bloco e, tra, e Travers, bu ka sa ntende dimensão. Mi nka sa pode proteje ou ka proteje. N sa ta mostrau gravidade ki tilivizon ten ki tilivizon sabe ke ten ki guarda imajen di kel sinhor li pamo sta matal. Nhos intende? Sinhor ta papia, ta pode imajen ka kuretu, son otu vos, pa pode nhos odja un dimenson. Televizon di Kabu Verdi sabe di kela. Juiz sabe di kela. Polísia sabe di kela. Nton, bandidu ki sa manda na Kabu Verdi. Rapaz ki sa manda na Cabo Verde. Rapaz tene puder propi. Uh, mo pamodi ki bandidos ta ba ataka kompanheru ku si koitadu mo pamodi nha gente. Pamodi ki kes jovem la sa ta ba ataka kompanheru pamodi nha gente. Pamodi? Pamodi ki koitadu sa ba ataka kompanheru? Pamodi man? Kuzê ki es fazedu? Ki krus ki es sa karega? Agó nhos odja. Nhos obi es notísia li. Na pankada di nu móre, es ta ben, es ta da-nu kasu bodi. Es ta faze, es ta kontise déntu kel kau li. Justisa ka sta. Es es meste kunpanheru. Es sabe undi ki es ta kontra ku kunpanheru. Es ba tras di kunpanheru na undi ki es ka ta prejudika otu algen. Ku mi N ka ta prejudika-s. Mi N ka sabe si é di baxu, N ka sabe si é di bairu, N ka meste sabe di undi. Ami úniku kuza ki N ta fla. Dja es odja ael, bu ta kla ma e tene medu di papia, ma e tene medu. Abo ki tene puder na modi, na modi jintis, na modi. Ami, ami N ka vive na kel Kabu Verdi la sin, na modi, na modi. Omi grandi ka ta papia na modi. Ami N papia nhos un kuza, N sa ta ben odja kuza ta toma otu direson. Kuartel dja sta armadu, bandidus sta armadu, bandidus sa mata konpanheru. Mas ora ki bandidu vira pa guvernantis i pa pesoas ki es sabe ki es ta ganha dinheru ku es, kau ta bira pretu. Juiz di tribunal, nhos obi kuzê ki N sa ta papia ku nhos muitu asériu. Tribunais di Kabu Verdi, Tribunal di Komarka, Tribunal Rilativu, Supremu Tribunal di Justisa, Tribunal Konstitusional. Juizes ki ta sta nes tribunal. Ami N sa ta odja ki ta ben uzadu kes bandidus la pa ataka nhos. N sa ta ben odja ta uzadu kes bandidus la pa ataka pulisia judisiáriu. N sa ta odja kes bandidus la ta ben ser uzadu pa ataka advogadus ki ta ba difende kazus ki ten kontratu ku juiz. N sa ta odja i kes bandidus la ta ser aproveitadus pa mata fidjus di governantis di Kabu Verdi. Di, N sa ta odja kes bandidus la ta ser atakadu pa mata prizidentis di kanbras i vereadores. Nhos ka sa ta obi kuzê ki N sa fla nhos. Tudu el nhos obi é muitu forti. Se di noiti gosi li na Kabu Verdi é 3, 4, sa ba da meia noiti. Nhos obi li. É palavra sagradu ki N sa ta fala nhos. N sa ta odja bandidu ta. Ta ba mata nhos família i nhos kaza, nhos mudjer, nhos vida. I es situason li ta pega moda ki trafikantis di droga, kes algen ki sta na kadia trafikantis, algen ki sa ta meste justamentu di konta, es tene algen preparadu mentalmenti i armadu so pa paga pa mata nhos. Anhos é kela ki nhos kre. Por enkuantu ka kontese keli, nhos obi un kuza li. Dia ki parse, e ka sa ta dimora txeu, ami N ka sa ta oja-l ta dimora txeu, pamodi rapazinhus ta ben dexa di mata konpanheru. Rapazinhus ta kumesa ta ataka kenha ki ta paga-s. Kenha ki ta paga-s ki ta uza-s. Nton, por enkuantu es sta sin, nhos pensa pamodi tudu sta dretu. Ulisses Correia Silva, Olavo di Txadinha. Djentis, nhos odja kel-li, N tirmina live. Nhos spera di djentis. Nhos spera di. Kel-li, kel-li el atxadu atras, ka? Kel-li el atxadu atras. Agora nu bai, kel-li é oji. Nu odja. Kel-li é oji la atxadu atras. Akeli é li txedinha ki kontise onti. Nhos odja. Nossa equipa de reportagem esteve no terreno no bairro de Achadinha, na cidade da Praia, para relatar mais uma situação trágica que levou à morte de um jovem de 33 anos. Segundo informações dos familiares e vizinhos, José Lino Barros Fernandes, conhecido por Lino, foi assassinado por volta de uma hora de madrugada de domingo. Dizem desconhecer o autor ou os autores do crime e nem os motivos que levaram ao desfecho trágico. Porém, um dos amigos que ajudaram a socorrer o malogrado descreve o cenário. Estava dentro de uma, uma e puxa, mais ou menos mais tardar uma e meia. Kel-li kontise onti ki matadu na Txadinha, la nha zona. Ami é di Txadinha. Ami é bairu Txadinha. Kel otu é la Txada Grandi di tras, ki kontise tanbe omesmu situason. So ki ka matadu la, pamodi ka inkontradu gaju. Kel-li matadu uma i tal di madrugada. Nhos sa ta odja un situason na un dia, é ka so kel-la, kantu kasu bodi ki ta dadu pa dia, kantu asaltu a kaza di algen, kantu porta ki ta ronbadu, kantu pankada ki ta dadu. Cabo Verde Deus purdua kes koitadus pamodi kau dja bira pretu. Di na Merka bu ka sta odja. Oh, oh Daniel Lopes, Si bu ten mai na Kabu Verdi, bu ten pai na Kabu Verdi, ô bu ten primu, bu ten família, si txiga na bu família, N kre odja-u si bu ta papia kel di na Mérka li. Dja bu obi Daniel Lopes? Ka bu skese kuzê ki N sta fla-u li. Bu sta ta puxa maldison pa bu família. Bu sta puxa maldison pa bu família. Bu sta puxa maldison pa bu família. Bandidu pode mata bu, bu, bu mai, ô bu pai, ô bu irmon, ô bu primu, ô bu subrinhu, i kel-la ta ben duê-u, pamodi bu ta pensa pamodi na Mérka ta kontise. Na Mérka bu ka ta anda tudu kau di noti bo sô, bu ka ta ba tudu lugar, bu ta xinti avontadi. Ami na Mérka mi é suguru. Mérka ten kantu milhons di algen? Kabu Verdi, Praia, kantu mil algen ki ten? Na modi? Gentis, N ta para pa li. Kabu Verde, thugs, grupos rivais dja toma puder. Justisa ka tene puder, polícia ka tene puder, ninguém ka tene puder. Puder sta na mon di thugs, na mon di grupos rivais, na mon di rapasinhu. Kabu Verde, bu ka pode sai na hora, 8 hora, 9 hora noti. Ala na txadinha la, mos matadu madrugada. Uma hora madrugada, na kaminhu se kaza, e dadu un tiru, e more. Nen ospital e ka txiga. No mesmu dia, meiu dia di palmanhan, na Txada Grandi tras, djobedu gaju pa matadu i ta saltadu tudu kaza. I ba ta toma relójiu, ba ta algen bafatadu, pui mininu pistola na kabesa, toma dinheru, toma móvel. I ta purgunta, ta purgunta, algen ka ta fla no bidu pa fla na undi ki mos sta, pamodi so es pega-s matal. Kel-li é só pa nhos odja un situason ki país dja bai. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Thank you, thank you, Deus ku nos. Nhos konpartilha es live li u másimu pusível, purki trabadju di CV Diáspora, trabadju di Voz di Povu, Voz di Kultura, é un trabadju inpurtanti na nos komunidadi, purki nos imigranti nu sta priokupadu ku Kabu Verdi. Será ki guvernanti ka sa ta odja notísia? Será ki na Kabu Verdi kela ke bira normal? Si ka ten un asaltu na Kabu Verdi é anormal? Prinsipalmenti Praia kapital. Ah Praia, ken dau es kastigu? Praia es pa es sabi ma é prigu i na nhos ka é prigu no. Sta ben matadu un monti di algen. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha es live li u masimu pusivel. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.